أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа Аллагьас хъван батани, цо-цо нилъеца Аллагьасул лагъзаца Аллагьасда цере тӀуразе кколел хӀакъазул бицина, нилъедаго ракӀалде щвезеги букӀине, цинги гьезулъан тӀоцебесеблъунги ккола, бищун кӀвар бугеблъунги ккола, битӀараб куцалда, битӀараб къагӀидалда Аллагьасда ракӀчӀезе гьаби. Аллагьасда гьединан битӀараб къагӀидалда ракӀчӀезе гьабизе нилъеде малъула, гьелъул буго жиндирго гӀелму, гӀакъида абураб гӀелму. Ай Аллагьасда ракӀчӀезабулеб къагӀида, гьелъул киналго хӀукмаби гьеб гӀакъидалда жанир баян гьарун рукӀуна, нилъер гьаниб дарсги гьелъул инаб бугоха. Гьанчи хадусебги Аллагьасда цебе нилъеда бугеб хӀакъ ккола, Аллагьас бижарабщинаб махлукъаталъул нилъеца пикру гьаби, кигӀан гьитӀинаб букӀа, кигӀан кӀудияб букӀа. Цинги батӀи-батӀиял мисалалъе босун, хӀайванаца гьарулел цо-цо пишаби рихьидал, гьединаб жоялъги нилъ гӀажаиблъизарула. Нилъеда гьединаб мехалъ цебе бичӀчӀине ккола гьеб Аллагьас гьезулъ бижараб жо букӀин. Цинги гьеб пикру нилъеца гьабулеб бугони, гьелъ нилъее тӀоритӀел гьабула Аллагьасул сифатаздехун, Аллагьасул къудраталдехун, Аллагьасул гурхӀел рахӀмуялде, тӀадегӀанлъи кӀодолъиялде. Гьединго нилъеда лъала хирияв аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, вахӀю рещтӀинелде гьабулеб гӀибадатги пикру гьаби букӀараблъи. Гьединго гьеб пикру абураб жоялъе гъоб нилъеца бицараб гӀакъида абураб гӀелмуялда жаниб, жиб бищун хириябги кколеб гӀелмабазда гъорлъа, гьенибги кӀудияб бакӀ кьун букӀуна гьеб пикру гьабиялъе. Хадубги лъабаблеб абуни, инсанасда тӀад бугеб хӀакъ гьеб ккола Аллагьасе гӀибадат гьаби. Къокъго абуни, имтисалу авамириллагьи тагӀала важтинабу гӀан навагьигьи. Ай, Аллагьас гьабейилан абураб жо гьабун, тейилан абураб жо тун, гьабичӀогун тун. Къокъго абуни, гьеб нилъеда бичӀчӀуна гьелдасан, гьеб жо букӀин нилъер диналда жаниб бусурманчиясе лъун бугеб правило гьеб къокъаб къагӀидалдаха. Амма гьенисан цо-цо гӀадамаца абулел жалаздасан бичӀчӀуна, гьезда ракӀалде ккола бугилан, цо чиясе дагьаб цӀикӀкӀун бихьизабун бугин гьелда гъорлъа, цо чагӀазе дагьаб дагь бихьизабун бугин тӀубазе. Гьелъие мисал бачина, цо пуланав чи вукӀуна сапаралъ ина. Гьанчи гьасие рекӀине щола машина. Гьаб машиналда вугев шофёрасул кечӀ бакъан букӀуна гьоба биччан. Гьав рекӀинавурав сапаралда вугев чи, цо как диналда тӀад чӀарав чи вукӀун, вукӀинги лъан, дов шофёрас дов музыка, кечӀ бакъан свинияги гьабулаго, гьасде абула, дуени гьаб бейизеги бегьулареб батила. Гьас кинаб жаваб гьасие гьабураб? Гьав сапаралда вугев чияс гьасде абула, гьеб нилъ кӀиязего бегьуларин. Бащадаб къагӀидалда. Аллагьас дов шофёрасе цо дагьаб бейизабун кечӀ бакъан гьасие гьукъун гьединечӀелъул. Цинги инсан, бусурманчи, будунас гьабиларищила, дибирас гьабиларищила абун, гьединги гьаб тӀоларо. Киназего, будунасеги, дибирасеги, киназего буго гӀаммаб къагӀидалда Аллагьас бихьизабун гьеб имтисалги ижтинабги. Гьедилан инсан цинги жив гьединги хварав чи вугила, цо, я живали хулиган вугила, жинде бегьулила, гьедиланги гьаб жиндир ракӀ бацӀцӀадаб бугила, Аллагьасда жиндир ракӀ бихьулила, цинги гьединав жавги рицун инсан тӀуваларо, гьединав жиндего ракӀмакӀги батун. Гьединав чиясда нилъер диналда жаниб абула ахӀмакъав чийила. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир хӀадисалда гьедин абун бугеб. Хадусебги ункъабилеб абуни, инсанасда тӀадал жалаздасан, хӀакъалдасан ккола Аллагьасе шукру гьаби. Шукру гьабиги нилъеда лъалеб жо буго, «АлхӀамдулиллагь» абун, тӀубалареблъи мацӀалъ абун, шукруялъеги къокъаб къагӀидалда правило бицун буго, инсанасе кьураб нигӀмат, гьеб нигӀматалъе бихьизабураб бакӀалъе инсанас хӀалтӀизе гьаби, гьеб жоялде абула шукруйила. Мисалалъе босун, нилъерго кверал. КигӀан санагӀатал жал ха руго нилъер кверал, кутакалда нилъее къварагӀунел. Кинаб къагӀидалха гьезие шукру гьабилеб инсанас? Жиндирго хъизан-агьлу кваназабизе къватӀиве вахъун кверацагун хӀалтӀи гьабулеб букӀун, гьеле инсанасул кверазул шукру. Нухаса гӀадамазе зарал бугеб жо нахъе инабулеб букӀун гьел квераздалъун, гьеле инсанасул шукру кверазе. Квераздалъун садакъа кьолеб бугони, садакъа гьабулеб бугони, гьеле инсанасул шукру. Амма инсанас кверал хӀалтӀизарула ругони цо жо бикъизе, цо жо цоясухъа бахъизе, яги цоясул куц бухизе, гьединабщинаб жоялъ хӀалтӀизабулеб бугони, гьеб шукру кколароха, гъос радаласа къасилъан «АлхӀамдулиллагь» рикӀкӀун гъов вугониги. Гьеб нилъеда бичӀчӀуна. Хадубги инсанасул Аллагьасдехун гьабизе кколеб цоги адабалдасан ккола, цо бокьараб жо гьабизе инсанас рагӀи кьолеб мехалъ, Аллагьас хъван батани абизе. Гьединго, цо жо гьабизе лъугьунеб мехалъ, жиндирго гьунаралдеги къуваталдеги мугъчӀвай гьабун вукӀинчӀогон, Аллагьасде мугъчӀвайги гьабун, гьагъаб жиндего Аллагьас кьураб гьунарги къуватги хӀалтӀизе гьаби. Живилан жинцайила абун, цо жо гьабизе лъугьунгутӀизеха. Гьединго инсанас Аллагьасде гьабизе кколеб адабалдасан ккола, кигӀан Аллагьас кьураб бокьараб нигӀмат кигӀан гьитӀинаб бугониги, гьеб гьитӀинаблъун бихьунгутӀи. Щайгурелъул, нилъ гъоб нигӀматалъухъ балагьизе кколаро, гъоб нигӀмат кьурасухъ балагьизе ккола. КигӀан гьитӀинаб бугониги, нилъеца гьеб кӀодоги гьабизе ккола. Гьединго гьабулеб мунагьги. КигӀан батӀи-батӀиял мунагьал рукӀуна инсанас гьарулел, инсанасда гьабураб мунагь гьитӀинаблъун бихьунгутӀи. Гьебги ккола Аллагьасдехун бугеб адаб, щайгурелъул гъоб мунагьалде балагьичӀого нилъ балагьизе ккола, лъида цебе, лъие нилъеца гъоб мунагь гьабула бугеали, лъие нилъ гӀасилъула ругелали. Гьединго гьанже заманалда хъвалел жал гӀемерлъун руго, телефонада жанир хасго кигӀанги руго гьел, цебе заманалда цохӀо кагъаталда хъван тӀубалеб букӀун батани, гьебги кинадаго я лъалаан, я хъвазе я лъалароан, гьанже гъоб телефоназда жаниб гӀемераб букӀуна хъвалеб бакӀалха, рес гьарукӀуна хъвадаризе. Хадубги цоги кутакалда кӀвар бугеб хӀакъ ккола инсанасда тӀад Аллагьасдехун хӀузур, кидаго Аллагь ракӀалда кквей, кидаго Аллагьасда вихьулев гӀадин вукӀин. Аллагь нилъеда вихьулев гьечӀониги, Аллагьасда нилъ кидаго рихьулелъул. Цинги инсанасул суал баккани, кинилаха гьединаб макъамалде чи щолев? Аллагь кидаго ракӀалде кколев, Аллагьасда цеве живго кидаго вугилан ракӀ чӀолеб, гьединаб макъамалде кинилаха чи щолев? Гьединаб гӀелму инсанасде малъулел чагӀиги руго, гьединаб гӀелмуги буго, цинги гьебги тӀалаб гьабун, гьелда тӀадги чӀун, адабалда кколеб къагӀидалда гьеб гӀелму хӀалтӀизабулеб бугони инсанас, гьеб гӀелмуялъув чи вачуна гьеб кидаго Аллагь ракӀалде кквеялде. Гьанчи нилъеца гьаниб къокъ гьабун, цо общий къагӀидалда, цо кӀвар бугел рехсон тана гьал, хӀакъикъаталда гӀемерал рукӀинарищха, дагьаб баян гурицани, халат гьабичӀого нилъеца гьалда къокъ гьабила. Аллагьас нилъ киназего тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.